sino ke moʻui lelei, fakamālohisino pea kai e meʻakai lelei, meʻakai tuʻufonua pea mo ʻōseni, ka ke moʻui fuoloa ʻi ho ngaahi lelei. Ko ho sino ko e temipale ʻa e ʻOtua, tauhi ke maʻa mo haohaoa, taʻofi ʻa e tapaka mo e meʻakai kona ka ke maʻu ha fāmili ʻoku fiefia. Mālō malamale houʻeiki pea mo e lelei ʻa e Tonga kotoa pē, ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa kimoutolu pea mo ʻetau polokalama ko ia, pea mei he ʻOu Potungāue Moʻui. Kuo ʻalu ke toe tupu fakautuutu ange ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e mahaki ʻoku ʻikai ke pipihi ʻi hotau kuonga ni. Pea ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku ne fakatupu ʻa e tupu ko ia, ko e founga ʻetau maʻu meʻatokoni, ʻo tatau pē ʻi ʻapi, ʻi ha ngaahi kātoanga lalahi, fakafonua pe fakasiasi. Polokalama ko ia ʻa e ʻaho ni, ʻoku mahuʻinga ʻa e maʻu meʻatokoni moʻui lelei, pea naʻe toʻo eni pea mei he konifelenisi ʻa e Siasi ʻAhofitu naʻe fakahoko ʻi he taʻu kuo ʻosi. Ka mou meʻa mai ki ai. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua he faingamālie ko eni ke fai ha vahevahe ki he founga pea mo e fengāueʻaki kuo fai pea mo e Potungāue Moʻui ʻo fekauʻaki pea mo e moʻui lelei. Ko e hangē ko e meʻa ʻoku ou fakalea ki ai ʻa Hola, ko e tokotaha au ʻoku ou fakafofonga pea mei he siasi ki he kulupu Haofaki Moʻui. Pea naʻe fai e taha ia e ngaahi ʻasenita mahuʻinga hono tuʻu ake moʻui lelei ke fai hono tuku hifo ʻa e ngaahi maʻu meʻatokoni ʻi he ngaahi konifelenisi ʻo e ngaahi siasi ki ha ngaahi tuʻunga ʻoku fakafiemālie ange. Pea naʻe maʻu e faingamālie ke u fakafofongaʻi atu e siasi ki he fakatahaʻanga ko eni, pea ko e taha ia ʻa e pole mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, naʻe fakahoko mai kiate au, pe te mau lava kau fakafofonga ʻo fai ha fetuʻutaki pea mo e siasi ko ia ko e moʻui lelei ko ē ʻa e kāingalotu. Pea naʻe fai ai e talanoa lava mai pea mo e ʻasenita ko eni, fai hono ʻoatu e lipooti ki he fakataha e kau faifekau, pea mei he fakataha e kau faifekau ʻo ʻalu ai mo e palesiteni ki he kōmiti lahi, pea lava leva pea mei he kōmiti lahi ke ʻoatu ki he siasi. Pea naʻe malava hangē ko ē ʻoku mou meʻa ki ai he ʻaho ni, feinga e siasi ke fakahoko ʻa hono maʻu e meʻatokoni moʻui lelei. Pea ko e maʻu meʻatokoni ko ia, talu e kamata mai ʻa e polokalama ko eni, ʻa e konifelenisi, mo e tuʻutuʻuni pē ke ika pē pea mo e vesitapolo. Pea ko ia ʻoku fiefia lahi ʻaupito e siasi heʻenau lavaʻi. Pehē pē he niʻihi ʻoku faingataʻa, ko ia ko e māfana, ko e faʻahinga fakatahaʻanga pē eni ia ke māfana ki hono ueʻi e kakai, ki hono fakahoko. He ʻoku tuʻo taha pē eni ia ʻa e fai fatongia fafanga ia ʻi he taʻu ʻe nima, ʻi he Siasi ʻAhofitu ia. Ka hono lava ʻo introduce kiate kinautolu e fakakaukau ko eni, ʻo lava ʻe he vahefonua ʻo tali ke fakahoko e fafanga ko ia ʻi he konifelenisi taʻu 2015, ʻaki pē ʻa e meʻakai moʻui lelei, ko e ika ʻataʻatā. Pea ʻikai toe ʻi ai ha kiki kehe, ko e ika ʻataʻatā. Pea ko e toki fuofua taimi eni ki he siasi ke nau hanga ʻo liliu e ngaahi, you know, he ʻoku, manatuʻi ʻoku lahi ʻa e ngaahi palopalema fakaesino. Ka ko mau, ka ko e meimei ʻAhofitu ʻoku nau hanga promote e health, ē? Pea fai leva e beginning of this year, naʻe fai leva e fokotuʻu ke sio ki he kai. He ko e taimi ni, he ko tautolu Tonga, te tau toki ō pē ki ha meʻa kapau ʻoku fai ha kai. So it's a testing for the, he kau mēmipa ko ē siasi. Pe te nau lava foʻi feinga taʻu ko eni. He ko hangē ko lau e faʻahinga ni ko foʻou. ʻE, he ko ʻene mau lele mai naʻe hangē pē ko e tōʻonga ʻa e Uēsiliana, ko e ʻai faʻiteliha pē kakano. Ko eni ia ko e foʻi fakafoʻou ʻa e uāti 15. Pea ko e meʻa ʻoku fakafiefia ki he tali he ngaahi kāinga. ʻE ongo pē felauʻaki tuʻa kuo hano. Ka kuo mau sio hono ola lelei. Mei he ʻaho kamata ʻa e Kaioa fakaofo. Te sio ʻoku lava pē. Ka ko hono moʻoni ko hono taʻepoupoua pē mo taʻe fafeinga. He ʻoku lahi pē ngaahi ika ʻe no fainga, ka ko e ʻiloʻi pē ko e ika mo e moa mo e meʻa, ko e ika ʻe ʻoku nau fuʻu fai kehekehe nai he tuʻunga fakamoʻui lelei. Ka ke sio ki heʻene poupou ʻaupito. Very, he naʻe ʻikai ke pehē ko e liliu pē kai, ma tu tau sio pē ka kosi, ma tu naʻe look forward taha kotoa ka kosi mo e sipi, he mau kai foki mau kai puaka. Ko e kiʻi meʻakai moʻui lelei, pea ʻoua ai ke fuʻu lahi. Ko hono ʻai mou fakasiʻisiʻi, ko e kiʻi poulu pē ʻeni ʻoku mou mamata ki ai he ʻaho. But now, ko e foʻi manakoa. Tau hangē ko e tuʻutuʻuni ʻa e siasi, ko e vegetarian only, fish pē allowed, ka ʻi he takeaway bowls. Pea ko e inu, just water and coconut. No juice, no fizzy drink or anything. Ko e tuʻu ko ē ki he talanoa ki he fakavaʻe ko ē ʻo e fakakaukau ko eni. ʻI he kamataʻanga mai ko eni e taʻu ni, naʻe kiʻi polokalama pē ʻa e siasi. Naʻe lele mai pea naʻe fai ai ʻa e polokalama kai moʻui lelei ʻi he houa pongipongi, naʻe fakahoko ia ʻi he taimi ko eni naʻe fakahoko ai e hilifaki kalauni. Pea naʻe fai hono introduction ke kamata mai pea mei ai. Hono feinga ke fakatafoki ʻa e pōpoaki ko ia ʻa e Siasi ʻAhofitu. He naʻa nau kamata mai ʻaki mei muʻa ʻa e kai moʻui lelei. Ka ʻi he ngaahi ʻaho ni kuo tupu mai toʻu tangata pea haʻu pea mo e kakai kehekehe, hū mai ki he siasi, pea kamata ke liliu. Ka ʻi hono fakatokangaʻi, feinga leva ke toe fai hano fakafoki ʻa e fakakaukau ko eni ke toe fai hano fakavaʻe. Pea naʻe kamata pē ia mei he hilifaki kalauni, ʻo aʻu mai ai ki he ʻaho ni, ʻoku kei fiefia pē siasi ke fai hono fokotuʻutuʻu, pea aʻu ko ē ki he kahaʻu, ki ha ngaahi polokalama pehē ni, ʻe kei hokohoko atu pē hono introduce ke ngaohi pē meʻakai moʻui lelei ki he ngaahi fakatahaʻanga pehē ni ko ē kapau ʻe fakahoko he siasi. ʻOku lele he ngaahi siasi lōkolo, fakahoko ʻenau fanga kiʻi, ki he tautautefito ki he finemātuʻa, ʻoku longomoʻui ai e ngāue ko eni, ka ʻoku fakaʻamu pē ʻe toe tuku hifo ki he kakai tangata. Pehē e kakai tangata ia, ʻoku nau ʻalu pē nautolu ki ʻuta, pea ʻoku ueʻi ai pē honau sino. Ka ko e kakai fefine, ʻoku nau ngāue nautolu ke fakahoko ʻa e polokalama ko eni fakamālohisino. ʻA e 2 e pongipongi, miniti 30 ko ē ʻi he ʻaho. Pea ʻoku ngaʻunu ki ai ʻa e siasi ʻe niʻihi, he ngaahi local church ʻo fakahoko ʻa e polokalama ko ē. Ka ko e feinga foki ʻoku mau sio atu ki he Potungāue Moʻui, ʻa e malangaʻi mai. Tā mai fakatātā e poulu vesitapolo, he. Pea ko hono tonu foki ke tali ange ki ai, ʻo fai. ʻA ia kuo kamata ia he ʻAhofitu. Ko e ʻuluaki, ʻa e cost, he, ʻa e ngaahi fakamole meʻa. Kapau naʻe tuku mai ke mau faʻiteliha meʻa. Mahalo ʻe ʻalu atu e fakamole he lau afe, he, pau ke kumi kosi, kumi, pea ʻe fai leva kiʻi feʻauʻauhi ia. He ʻikai ke u loto au ke kosi ko ē kau hala kosi. Pau pē ke u loto au ke, you know, ʻetau faʻahinga. Mālō pē moʻo fakatuku pē maʻa kavenga. ʻO fakaʻekeʻeke ta, ʻikai ke ʻai pou. Hangē ʻoku na kiʻi ʻohovale naua. Ko e konifelenisi, ko e tukupā ki he ʻEiki pea talaange ke, ʻoku loto e ʻEiki ke tau moʻui lelei. Ka ʻoku ou poupouʻi pē ʻa e kāinga Tonga. ʻE lava pē ʻo fai ngaahi meʻa ko eni. It's all up in the mind. Kapau pē, all up in the mind, kapau pē ke tau fesiosiofā ki he ngaahi kātoanga kai. Sio, lava lelei pē, pea ʻoku tatau pē ia, pe meat, pe ha meʻa, but this is promote ai pē health, pea ʻoku ou tokanga ki he kakai Tonga, he kuo lahi ʻaupito e ngaahi mahaki kehekehe, ʻoku ou ʻilo fakapapau ki he kakano ʻi manu. Naʻa ku haʻu pē mo e fakakaukau, ko ia he naʻe ngāueʻaki pē he siasi ia kimuʻa ʻa e fakakaukau ko e moʻui lelei. Ka ko e ʻuhinga ʻoku kiʻi mōlia mai ʻaho ni ko ia ko e toʻu tangata ʻo e ʻaho ko eni. Pea he taimi naʻe fai hono ʻoatu ki he palesiteni, naʻe fakakaukau lahi e palesiteni ke ʻomai ke fakataha e kau faifekau, ke fakafoki muʻa e siasi ki he tuʻunga naʻe ʻi ai ko ē kimuʻa. Pea fai ai hono fakamahuʻingaʻi, ko e ʻuhinga he naʻe faingataʻaʻia e fakatahaʻanga ni ko ia ko e ʻamanaki ke ʻave ko ē ki he vahefonua. Ka ʻoku ou tui au ia, ko hono present ko ē ke tonu mo moʻoni ko ē e fakakaukau ko eni fekauʻaki pea mo e moʻui lelei. ʻOku ou tui au ʻe malava pē ke tui e taha kotoa pē ʻoku mahuʻinga e moʻui lelei. Pea ʻoku ou tui au ia ko e tokotaha fakafofonga, ko e tokotaha mahuʻinga ia, ke ne present ʻene lipooti, ke mahino mo moʻoni, pea ʻe lava leva ke tui ki ai e kau taki e siasi, pea ʻe lava leva ke tuku hifo ki lalo ki he kāingalotu, ke nau lava ʻo tali e fakakaukau. Hangē ko ē ko e ʻaho ni. Kuo mahalo kuo taimi ke fai haʻatau hiki mei he pola ki he kiʻi founga, ngali pē naʻa mou pehē kuo mau hanga ʻo tuku hifo ke tau anga ai pē ko e konifelenisi, ko e ʻosinga foʻi taʻu ʻe taha ʻe teitei. Ka ko eni kuo fokotuʻu he kau taki homau siasi, pea ko e fakafiefia tali ange taha kotoa ʻo e siasi. Pea ko e kiʻi tēpile ko ē ʻa e palesiteni tatau pē palesiteni ʻo aʻu kia mautolu naʻe palesiteni lahi ʻa e Pasifiki, ʻIunioni Pasifiki, mau meʻa tatau pē te mau maʻu ai. Pea ko e malanga atu pē ʻahiʻahiʻi muʻa. Ko koe te ke ʻahiʻahi. Pea mo e ngaahi konifelenisi ʻikai ke u fie poto atu au, meʻa ʻaʻau. Ka ko hono fakapulipuli ko ē ʻa e fiemālie ʻaʻau ʻi he fakamole, ʻikai ke tau lau ki he fakamole, ka ko e moʻui lelei ko hotau sino. ʻA ia ko ē ʻoku siʻi uki mai he Potungāue Moʻui, ʻikai palanisi. Ka ko e poupoua pē kapau, ko e lau ko kita pē. He ko e lau e kau pālangi, ʻe lava ha taha ʻo fai ha meʻa kotokotoa ka ko e ʻata taha vali ho ngeʻesi nima, fino helu ho ʻulu, ke fai ke kai, ke lava taha kai maʻa koe. Whatever you put in, ko e meʻa ko ē te tau, ke pehē ke moʻui lelei ʻo, ko e ʻiloʻi ko e kai, ko kita pē te kai ko moʻoni lau, it's all up in the mind, ko hā pē ho fili, te ke become pē ko ho fili ko vai, papa te mo fatongia hifo pē, ko e fruits pē mo e ika mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e faʻē hoku mali, naʻe ʻikai ke ne kai ha kakano. Naʻa ku haʻu au mei Vavaʻu ka naʻe haʻu pē. Au sio au, ʻi he taimi naʻe taʻu 90 tupu. Ka toki mate. Taimi lahi ʻemau kai ko e haki meʻi moa meʻa. ʻOku ʻi ai pē ʻene kiʻi foʻi siane momoho foʻi hopa. ʻEku faʻa faʻa ke fine ʻikai ke puke ia. ʻIkai pē ke ngala langa ʻū. Kau siofi au ʻo pehē, pe ʻe lau mai ke taʻu fiha. Mana ʻo mali mai ki ai, kuo ʻi he 70 pē. ʻO ma nofo ʻa 80 e fineʻeiki ko ʻAlisi ko ʻUlivaʻa. ʻO aʻu ʻo 90, ʻo toe fakalaka ʻo te mau, ko ʻene taʻahine ʻene ʻa e tēpile ʻa e palesiteni. Pe ko e hiva fiha ko ʻene siʻi mālō. ʻAi fakapulipuli siʻene malangaʻi kia mautolu. ʻIkai ke taʻofi mautolu mau fai pē. Ka ko eni kuo aʻu mai ki he ʻaho. Kiʻi tapou atu pē ia kāinga Tonga. Tau ʻahiʻahiʻi. Tau ke fie aʻu ki he 80 e taʻu e ngāue mo e ngū. Foki mai ki he vesitapolo, he mataʻi-ika, kai maʻamaʻa, palanisi. Ka ke toe liuliunga hotau hangē ko ē kuo u aʻusia. Pea hangē ko e lau ʻa e punake. Talu ai siʻeku nofo pea fai ʻeku ofi. Naʻe tupu he ʻa e ʻofa ni ʻalo. Puli ʻo ʻikai te u aʻusia. Ko eni kuo u lave mo muʻa. ʻI he ʻaho. Ko ʻetau kai palanisi. ʻA e meʻa pē ko ē naʻe ʻomi he kamataʻanga he folofola he Tohi Tapu. Ko e laʻi ʻakau pē. Ko e kiʻi foʻi ʻakau pē. Ka ʻoku tau kiʻi liliu ʻe tautolu ki he pulu māsima kakano ʻi manu. Ka mou foki mai ā, naʻa ku kei taimi pē. hota monūʻia ʻeta maʻu ʻa e sino moʻui lelei, ʻo makatuʻunga he maʻu meʻatokoni moʻui lelei. Taʻofi pe tuku ʻaupito haʻo ifi tapaka, pea fakahoko maʻu pē haʻo fakamālohisino ʻo ʻoua naʻa toe siʻisiʻi hifo e miniti ʻe 30 ʻi he ʻaho. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā. Fiemaʻu ho sino ke moʻui lelei, fakamālohisino pea kai e meʻakai lelei, meʻakai tuʻufonua pea mo ʻōseni, ka ke moʻui fuoloa ʻi ho ngaahi lelei. Ko ho sino ko e temipale ʻa e ʻOtua, tauhi ke maʻa mo haohaoa, taʻofi ʻa e tapaka mo e meʻakai kona ka ke maʻu fāmili ʻoku fiemālie.